Tokolahi ʻi he kamata ke tau kātoa koloa fakafetaʻi ki he efiafi ni, ko hono 114 e folofola himi, 114 ke tau himi. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalangaʻekina ko e maʻuʻanga ia, pea ʻataʻataʻaʻina ki māmani kotoa pē. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, ka ʻe maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Meʻa hifo, tau lotu. Sīsū, kuo hā mai ē ko e ʻū masani pē, mau loto kuo toʻoa ʻi ho fakaʻofa. Fotu koe ʻi langi, fotu koe ʻi māmani. ʻIkai ha mau sio kehe, mau hanga kia koe pē. ʻAho fakakoloa eni, ʻaho e tuʻukolōlia mo e fakafetaʻi, maʻu ʻa e Sāpate lelei, ko e ʻaho e mālōlō, tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻAfiona mo mautolu. Ke mau fakataha mai ʻi ho Saione, ke fai homau fatongia, totonu pē ki he ʻAfiona. ko e lotu mo e fakafetaʻi, mo e fakamālō ʻi he ngaahi tāpuaki ke fakaʻinasi ai kimautolu ʻi he fononga angaʻuli. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua kuo fakafaingamālie ʻa e polokalama ko eni maʻa mautolu, ke mau tokanga ai ki he mahuʻinga ʻo e lea faka-Tonga. Ko e kiʻi koloa eni mau toʻotoʻo mai pē mei Tonga. Hiki fonua mai ʻi Aotearoa ni. Mau fakafetaʻi, ʻikai ke mau liʻaki ʻa ʻemau lea. He ko eni ia e kiʻi tāpuaki, lava ai ke mau femahinoʻaki. Talanoa ʻa e mātuʻa ki he fānau, ʻa e fānau ki he mātuʻa. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō, tokanga e kau faiako, kau puleako, ngaahi ʻapiako, ʻi he polokalama ko eni ʻi he uike ni, tokanga ai ki he lea faka-Tonga. Mau tokosiʻi ke fakahoa ki he ngaahi fonua hau ʻo māmani, kaukaua mo tokolahi. Tonga ko e kiʻi fonua, ko e piliote ʻi he ʻōseni Pasifiki. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai pē ʻemau lea. Lea ko ia ʻoku ʻaonga ki heʻemau moʻui fakafoʻituitui, fakaefāmili, ʻi he lotu, ʻi he siasi, kae ʻumaʻā e fonua. Mau fakamālō, fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, tau kātoanga muʻa mo e ʻAfiona ʻi he hiva, kae ʻumaʻā e lea, ke fakakoloa ia kimautolu, homau sino, ʻatamai mo homau laumālie. ʻOtua, mau fakamālō mo fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. ʻOmi e polokalama ko eni ke toe fakaivia kimautolu, kae ʻumaʻā e ngaahi feʻauhi lea ʻoku fai ʻe he ngaahi ʻapiako. Mau fakamālō, fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Tāpuekina mai kau lea ʻo e efiafi ni. ʻEiki, tāpuekina, ʻomi ha leʻo afea, ha leʻo mālie, ke fai ʻaki ʻa e talatalaifale pea mo e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Fakataha mo ia e fuʻu kau hiva mālie kuo ʻomi mei he ngaahi ʻapiako, ʻapiako nai eni, 15 pe 6, 16, nau ʻi heni ke fai ʻa e fakalāngilangi ʻi he hiva, ʻi heʻemau lea faka-Tonga. ʻEiki, tāpuekina kimautolu, hāʻele mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻofaʻaki, fakamāfanaʻi pea fakaivia. ʻOmi ʻa e poto pea mo e ʻilo mo e taukei, hoko atu ʻaki ʻa ʻemau tauhi ako mo e tauhi lea ʻoku fai. Tāpuekina mai kotoa pē kimautolu, hāʻele mai ke tau kātoanga. Kole kotoa e ngaahi mālohi ni, Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau, ko e lēsoni ʻo e ngāueʻanga ki he houa ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, 12 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e veesi mo hono 2. Hepelū vahe 12, veesi ʻuluaki mo e 2. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: ʻAua, pea ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe ha ʻao, kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau. Ko ia, ke tau huʻihuʻi ʻa e fakamamafa kotoa pē, mo e angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai. Pea tau kītaki ʻetau lele he fakapuepue kuo tau humaki mai kiate kitautolu. ʻO tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui mo hono fakaʻau, ʻio, ʻa Sīsū. ʻA ia, ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahumaki kiate ia. Ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai, naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamāʻi. Pea kuo ne nofo hifo foki mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Fakatauange ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa e folofola kuo lau maʻa kitautolu he efiafi ni. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kae ʻumaʻā e falelotu ongoongolelei ʻapi ko Tuiga Papai. Tapu ki he fānau makapuna houʻeiki. Kae ʻumaʻā kātoa mo haʻa matāpule. Tapu ki he fakafofonga ʻEiki Minisitā ʻo e polokalama ako ko eni. Kae ʻumaʻā e kau puleako mo e kau faiako. Kae ʻumaʻā e kau ako. Tau fakataha mai ki he malumalu ʻo e falelotu ongoongolelei. Tapu ki he kau mataotao ʻi he malaʻe ʻo e lea. Ke fai hotau fakakoloa ʻi he efiafi ni. Tapu ki he MC ʻo e polokalama. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻa e kōmiti kuo fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ni, koeʻuhi ke tau fakakakato ʻa e fuʻu kātoanga fakaʻeiʻeiki, kātoanga mamalu mo fakafiefia ʻa e Tonga kotoa pē ʻi he malaʻe ʻo e ako mo e ngaahi ʻapiako. Talitali lelei kimoutolu, huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he maʻunga kelesi ʻo e hoʻatā ni, fai ai hotau fakaivia fakalaumālie, ko e teu ʻo e uike mahuʻinga ko eni, kuo fokotuʻu ʻi he polokalama ako mo e Potungāue mo e ngaahi ʻapiako, ke teuʻi ai kitautolu, ke tau maheni mo ʻetau lea. He ko e Tonga koe, ko e Tonga au, ko e Tonga kotoa pē kitautolu. ʻOku ʻi ai ʻetau lea, ʻoku ʻi ai ʻetau anga fakafonua, ʻoku ʻi ai pea mo ʻetau fakakaukau faka-Tonga, ʻoku ʻi ai pea mo e ʻīmisi faka-Tonga, ʻa e meʻa kotoa pē naʻa tau tupu mo ia, ko e Tonga kitautolu. Finangalo pē ʻOtua ke ke hoko ko e Tonga, ke u hoko ko e Tonga. ʻI ai pē ngaahi matakali kehekehe, fonua ni, fele ʻa matakali. ʻOku ʻi ai ʻInitia, Mauli, ʻi ai Samoa, ʻoku ʻi ai ʻa e Nuʻusila, Siapani, Siaina, kalasi kehekehe ʻo e ngaahi matakali. Tautolu, kau tautolu ki he matakali Polinisia. Pea naʻa tau folau mai ʻetau fanga kui mei he feituʻu kehekehe ʻi māmani, ngaahi kuonga ko ē ʻo nofo ki he ngaahi ʻotu motu. Nofo atu eni ʻEiki Niua, Niuafoʻou, Niuatoputapu. ʻI ai pē mo e faʻahinga lea foki faka-Niua. ʻI ai mo e kau Vavaʻu, ʻi ai pē mo e faʻahinga lea faka-Vavaʻu. Pea ʻoku ʻi ai pea mo ʻEua, Haʻapai, pea mo Tonga, Tongatapu. Naʻe fakanofonofo pē tautolu ʻi he kuohili. Ko e ʻaho ni, tau hiki fonua mai pea mei Tonga. Tau hiki fonua mei Tonga, tau ʻomi pea mo ʻetau lea, ʻomi mo ʻetau ʻulungaanga fakafonua, mo ʻetau lotu, mo ʻetau ngaahi fāmili. Tau ʻomi ki he fonua ni, pea ʻoku pau leva ke tau ako ʻi he ngaahi lea ʻa e fonua ni. Kae fakafetaʻi ʻoku kei pukepuke ʻa e kiʻi lea faka-Tonga. Telia naʻa mole ʻa e lea ko eni, tokanga ki ai e kau mataotao ko eni, ke tau pukepuke ʻa e kiʻi koloa ko ia, ke tau maheni mo ia, tau fiefia ai, ke fai ʻaki ia ʻetau fetuʻutaki, fai ʻaki ia ʻetau lotu, fai ʻaki ia ʻetau tauhi fāmili, fai ʻaki ia ʻo vaʻinga ʻi he malaʻe vaʻinga sipoti, pea mo e ako, pea mo e ngāue, tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Lēsoni ko eni naʻe lau, talamai ʻe he fatu ʻo e tohi Hepelū, ko e meʻa ʻi he ʻaofia kitautolu ʻe he ʻao ha kau fakamoʻoni, kau fakamoʻoni tokolahi pē fau, hangē ko e tokolahi ko ia ʻo e ʻaho ni. Taimi ko ē naʻe tau ai ʻa e Mate Maʻa Tonga ʻi Mount Smart, naʻe ʻaofia ia he fuʻu lanu kulokula kotoa e fuʻu malaʻe. Ko e kau fakamoʻoni ia maʻa e kiʻi timi ko ē mei Tonga. ʻOku pehē pē mo kitautolu ʻi he ʻaho ni, ko e kau fakamoʻoni kitautolu maʻa e lea mo e ngāue mo e fatongia faka-Tonga. Pea ko e pehē leva he tangata faʻu tohi ko eni, kuo pau ke huʻihuʻi ʻa e fakamamafa kotoa pē mo e angahala kotoa pē. Kau ako, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fōlinga mo e meʻa te ke mafasia ai e moʻui, pe ko e ngaahi angahala te ke tō ai ki mala, talamai ke huʻihuʻi ia. Ka ke lele he fakapuepue kuo talahumaki mai kiate koe. Ngaahi malaʻe kātoa ʻoku ngofua ʻetau lele. Lele faʻahinga, ako komipiuta, ako saienisi, ako lea, ako sipoti, ako ifi e faʻahinga ʻe niʻihi, ako toketā ʻe niʻihi, loea atu ʻe niʻihi. Ngaahi malaʻe kehekehe, fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke tau lele ai. Lele ko ia, talamai, sio fakamamaʻu ki he tokotaha ʻa ia ko e takimuʻa ia, pea ko e fakaaʻu ia, pe ko e faiako ia, pe ko e fakamoʻui ia, ko Sīsū, Sīsū. Ko ia, ako pē, pea manatu kia Sīsū. Ko e foʻi lea faka-Tonga ia. Faka-Tonga ia ʻo e Jesus, ko e Sīsū. Ko ia, ka ʻi ai ha kiʻi taimi ʻoku ke faingataʻaʻia he ako, faingataʻaʻia ʻi he moʻui, sio pē kia Sīsū. ʻO lea kia Sīsū, talanoa mo Sīsū, he ʻoku poto lelei he lea faka-Tonga. Ko ia, ka ke ka lotu, lotu he lea faka-Tonga. Lau e Tohi Tapu he lea faka-Tonga. ʻIo, he ko e Tonga koe, pea ko e Tonga au. Ko ia ʻoku fakafetaʻi ki he ʻOtua e faingamālie, tau kātoa mai, fakakakato ʻa e kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Fakamālō foki e kautaha ko eni, ko e Lea ki Moana, pea mo e Tolutolu Hama, pea mo e MC, nautolu nau mo e kau kōmiti ʻi hono fakahoko ʻo e polokalama ni. Tau talitali lelei ʻa e kau lea ko ia ʻo e hoʻatā ni, toko tolu, ko e fakafofonga Minisitā MPP, te ne toki fakaikiiki atu pē pe ʻuhinga ki ai ʻa e MPP. Pea ko Viliami Liavaʻa ia, kātaki pasipasi mai kia Viliami Liavaʻa. Ko e lea ʻuluaki, ko Salanave ʻOliveti Holi. Pasipasi mai kia Salanave ʻOliveti Holi. Ko e lea hono ua, ʻe fai ia ʻe Faifekau Melesuipi Fakatava Lātū. Mālō. Pea ko e lea fakaʻosi ʻe fai ʻe Doctor Edmond Fehoko, pea mei Dunedin. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi kau hiva ʻe 15 eni. ʻOku ʻi heni hikinima hake Sir Edmund Hillary Colgate. ʻOku lava mai kau hiva ko eni. ʻOku ʻi heni kau hiva ko ia. Ko e, ʻi heni James Cook High School. Hikinima hake James Cook High School. Pasipasi mai. Mālō. Lena mo e Papakura High School. Papakura High School. ʻO, ko ē ʻi mui, Papakura High School, mālō. Mo Aorere College, ʻia Aorere College eni. Mālō. Ko e kulupu hiva hono ua, ko Onehunga High School. Mālō. Ōtāhuhu College. Mālō. Mailefi Mangere, Mangere College. Ko mālō. Ko De La Salle College. Mālō. Kena mo Southern Cross Campus. Southern Cross Campus. Kau hiva ʻo e kulupu hono tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Makali, ko e Makoli High School. Mālō. Ko e ASTAH. ʻIa, ʻapiako pē. Mālō, mālō. Fuʻu ʻakau pē taha ko e One Tree Hill College. Mo ʻAfiristoni College. Mālō. Manurewa High School. Mālō, mālō ʻaupito. Te u toki kole pē ki he kau lea, nau toki introduce atu pē nautolu. Koeʻuhi ke tau kamata ʻa ʻetau kātoanga. Ko ia, tuku ange ki he MC, ke ne fakahokohoko atu ai pē ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Mālō Sea. ʻA e ʻomai homau faingamālie, ka e faingamālie ko eni ke tau ʻoange ia ʻuluaki hiva fakafetaʻi ʻo e hoʻatā ni ki he Kilroy High School, kātaki mo pasipasi. Ko kimautolu eni, tau ke fakamālō ai, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie. Tau kakai langi na, ka mo māmani fuli pē. ʻOku tali ʻaki ʻemau ui, ʻaki e Kolose vahe 3, veesi 23. ʻE langa ha meʻa te mau fai ai, ngāue fengāue ki ai, he ko e ngāue ki he ʻEiki, ʻo ʻikai ki he kakai. Poupou ki ai e Saame te mau hiva atu. ʻOku tala he tohi Saame kei ʻoe he ngaahi puleʻanga. He ko e tangata pē ʻa kitautolu. Ko Sihova ko e ʻOtua Mafimafi. ʻOku fakahā e folofola. ʻOku māʻolunga taha ʻi langi mo māmani. Pea ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. He ko e taha ʻe hiva. Pea ko hono huafa ko ia ko e Maluʻanga ʻo Tonga. ʻE Sihova ʻAlo, ʻOku fakalesi ʻemau lotu, he ʻoku ʻilo pau, talu ʻa ʻofa ʻa Tonga, hifaki atu ki he ʻōlita, ʻe ʻofa ke hoko ko e fakatamana, tukuʻanga ʻe hoko ʻa e ngaahi faingataʻa, ʻo hangē ko ia kuo hoko ʻi māmani. ʻE Sihova, ʻoua naʻa ngalo ʻa Tonga mei ho fofonga. Fakaʻofa ko e ongoongo ʻo e tau. Fakailifia koe, siʻi kakai kuo ukafo ʻi he tau taʻeʻofa kuo hoko ʻi māmani. Fakaʻofa e mamahi mo e pōpula, ʻe Sīsū, ʻe ʻofa ke melino ʻa māmani, he kuo ʻulufau ai toto, kuo malingi ki māmani, he kuo ʻulufau ai toto, kuo malingi ki māmani. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻAfio ʻetau lotolotonga. Tapu ki he Sea ʻo Meʻa, ʻe tataki kitautolu, fai hotau vaka he efiafi ni. Kātoa tuku pē ke u fakataha atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻe fakahoko ʻe he Sea. Kae ʻumuʻa muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke u tokia ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Hangē ko e fakataulama kuo fai ʻe he Sea, ke u fakafeʻiloaki atu ʻa e motuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Viliami Liavaʻa. ʻOku ou lele mai pē mei Haʻavakatolo, Kolovai. Foʻui Kolomotuʻa, ʻo ma Faleloa, Haʻapai. Ne u tupu hake pē ʻi Tonga, ʻo ako ʻi Tonga, ʻi he Lautohi GPS ʻa Kolovai, pea u hū mei ai ki he Kolisi Tonga. Lele mai ʻo fakaʻosi e ako ʻi Auckland Grammar School. Pea u toki ʻi he university, pea u foki ki Tonga. Ngāue ʻi Tonga he taʻu ʻe 14. Pea u hiki mai he 2012, ko e taʻu eni ʻe 10 ʻeku ngāue fakakaumatāmaki ʻi he Potungāue maʻa e Kakai Pasifiki. Ko e lea ʻoku ou fai he efiafi ni, ko e fakafofonga atu e ʻEiki Minisitā ʻo e Kakai Pasifiki, pe ko e Minisitā ko ia for Pacific Peoples. Ko e potungāue ʻoku ou fakakaumatāmaki ai ko e Ministry for Pacific Peoples. Sea, fakahoko atu pē e kole fakamolemole pē mei he ʻEiki Minisitā. ʻIkai ke lava mai, ʻoku ʻapeʻape taimi. Kae ʻumaʻā foki e pule lahi potungāue, ʻoku ne folau atu ki muli ʻi he fatongia fakangāue. Ka ʻoku ou lele mai pē he efiafi ni ke fakamoʻoni fakataha mo kimoutolu, ʻoku mau kei fakamahuʻingaʻi ʻa ʻetau lea faka-Tonga pea mo e Uike Lea Faka-Tonga. ʻOku ou ʻi heni ai pea mo e kau ngāue pea mei he potungāue, ko eni ʻoku mau tangutu pē pea mei he tafaʻaki ko ē. Ke mau fakamoʻoni, ʻoku mau pouaki ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he Lea ki Moana kae ʻumaʻā e Tolutolu Hama. Ko e efiafi ni tuku pē muʻa ke u fai pē ʻeku lea ʻi he lea faka-Pilitānia, koeʻuhi ko e lea fakafofonga ʻo e ʻEiki Minisitā. Ko e Sea, ʻoku ou fakamālō atu. Faingamālie kuo maʻu he efiafi ni ke u fai ai ʻa e lea, kae ʻumaʻā ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Distinguished guests, elders, youth, officials, family, students, teachers, and friends. Today we gather not just to celebrate a language, but to honor a legacy with a powerful theme, ko ʻetau lea, ko e feʻunu mahuʻinga ia ki he moʻui ʻa e Tonga. Our language is a vital strand of our Tongan culture. Tongan Language Week is more than a cultural observation. It is a declaration of pride, identity, and resilience. In the heart of Aotearoa, the Tongan community continues to thrive, contributing richly to our nation's social, cultural, and economic fabric. From classrooms to boardrooms, from sports fields to churches, the voice of Tonga echoes with strength and purpose. This year, as we mark the Tongan Language Week, we do so in alignment with the strategic vision of the Ministry for Pacific Peoples, to see Pacific languages, culture, and communities not only survive, but flourish. The ministry's commitment to uplift Pacific peoples is rooted in empowerment, equity, and enduring partnership. It is about enduring that our children grow up proud of who they are, confident in their heritage, and equipped to lead. Let us remember, language is not just a tool for communication. It is a vessel of wisdom, a bridge between generations, a compass for identity. When we speak lea faka-Tonga, we are not just using words. We are invoking the spirit of our ancestors, the rhythm of our stories, and the heartbeat of our homeland. To our Tongan students, your voice matters. Your language is your power. You are the navigators of today and tomorrow. And your journey begins with knowing where you come from. Ki heʻetau ngaahi mātuʻa mo e kau faiako, we thank you for your wisdom, your sacrifice, and your unwavering commitment to keep our culture alive. And to all gathered here today, let this week be a celebration, a challenge, a call to action. Let us speak more, teach more, and learn more. Let us make lea faka-Tonga heard in every corner of Aotearoa. ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. May this week ignite a fire that burns long after the final celebration. Fakamonūʻia atu ki he ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku toe ʻi he uike lea faka-Tonga. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Tau talitali pē pea mo ʻetau lea hono hoko, Salanave ʻOliveti Holi. Mālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi hotau lotolotonga, fakaʻapaʻapa atu Sea mo e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, pea pehē foki ki he kaungālea ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato, ʻa ia kuo kamata ʻaki ʻa e kātoanga fakaava e uike lea faka-Tonga ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou talangofua pē ki he tuʻutuʻuni kuo ʻomi ʻe he Sea ke fakahoko atu ʻa e kiʻi motuʻa taʻeʻiloa ko eni, ʻa ia kuo vahea ke u lele mai ʻo fakakakato ʻa e lea fika ʻuluaki ʻo e efiafi ni. Ko hoku hingoa ko Salanave ʻOliveti Holi, pea ko ʻeku lele mai pea mei Niuatoputapu, ko ʻeku tamai ʻoku lele mai pea mei Niuatoputapu, pea ko ʻeku faʻē ʻoku lele mai pea mei Talafoʻou mo Makaunga, pea mo Koulo Haʻapai. Pea ʻoku ou siasi pē heni ʻi he siasi ʻo Tuʻi Papaʻi, fakakaungātāmaki pē ai ʻi he siasi. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie kuo ʻomi, ʻoku ou fanongo pē ko e lea ko eni ʻoku ou fakahoko, ʻoku ou lele mai au ia ke fetongi ʻa e tokotaha ia naʻe ʻuluaki vahe ki ai. Pea ʻoku ou fakaʻekeʻeke atu pe ko hai ʻoku ou fetongi, talamai ko e toketā, ko Toketā Linda. Pea ʻoku ou pehē, ko e toketā ia, pea ko e lea fika ua ko e faifekau, pea ko e lea fika tolu ko e toketā. Pea naʻa ku fetongi leva e kiʻi motuʻa ko eni, ʻikai ke ʻi ai haʻaku taukei poto ʻe taha Mātea. Pea ʻoku ou pehē, honge kakai ʻaupito pē ke ʻomi ha taha ʻoku toe kiʻi saisai hake pe lēvolo tatau mo e toketā ke fakakakato e lea ko eni. Ka ʻoku ou lau monū pea lau tāpuaki ai, ʻoku ou tui ʻoku ou hao mai he efiafi ni ke fakafofonga ʻa e leʻo ʻo e toʻutupu. From the youth's perspective, representing the youth of the church or the country and our Tongan people. ʻOku ou fiefia ʻaupito ko e tala ke, ko ʻeku lea ke fakalotolahi pē ki he fānau ki he mahuʻinga ko ia ʻo e lea faka-Tonga pe ko ʻetau hoko ko ia ko e Tonga. Ka ʻi ai ha tōnounou ʻo ʻeku fakahohaʻa lea, sai pē toki tuku pē ki he faifekau pea mo e toketā ke fakakakato ai pea fakaleleiʻi ʻa e ngaahi konga ko ia ʻo ʻeku lea ʻoku tōnounou. ʻI ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai e kiʻi lea fika ʻuluaki ʻoku pehē, ko e Tonga koe. You are a Tongan. Pea ko ia ʻoku ou kole atu, ke ke hanga ki he tokotaha ho tafaʻaki, toʻo ho tuhu koe, nima koe, hiki kātoa ki ʻolunga, hiki. That's only half of us. Every student in here, put your right hand up. Ko ia, hanga ki he tokotaha tafaʻaki, ka ke pehē ki ai. Tuhu ki ai, ka ke pehē leva ki ai. Ko e Tonga. Taisi, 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 taisi. Tuma, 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 ko e tuhu ai, ka ke pehē leva ki ai. Tuku e fie pālangi. Ko ia. Mahalo ko e mahino e kaveinga fika ʻuluaki ia, ʻo tau ngata ki ai pea kuo ʻosi. Ka ko e kaveinga ia ʻo e lea fika ʻuluaki, ko e Tonga koe. You are a Tongan. Naʻe lea e tama ʻe taha naʻe ʻasi he Facebook, lea he laini, pea pehē leva e kiʻi tama, "Don't worry about my English. My English is not your English. I'm a Tongan." Pea ko ia ai, And like many times we make fun of our broken English, but that's okay, because that is our second language. Our first language is Tongan. You should be proud of speaking that language. And just think about it. Your grandparents or your parents came from Tonga, had no English at all. And guess what? They survived with just that language. And how dare we look down at that language that has fed us? Ko e lea pē ia ko e fakalotolahi, to empower our Tongans. Ko au foki ʻoku ou lea faka-Tonga pē au he potu kotoa ʻoku ou ʻalu ki ai. Ko ʻeku ʻalu ko ē ki he fale koloa, ʻoku ou lea faka-Tonga, kapau ʻoku ou ʻalu mo ha tokotaha, my siblings, I act like they're my translators. ʻOku ou pehē atu, talaange ki ai pe ʻoku ʻi ai ha pata pe ko ha meʻa he fale koloa. Toe sio mai ʻeku sister, "You can speak English." "No, I know, but I hate speak. I'm tired of speaking English. I like our Tongan language. Because I read in English and my mind is, oh, sorry, I read in Tongan and my mind is Tongan. So I love speaking Tongan everywhere." ʻOku ʻi ai foki e lea ia ʻoku pehē, ʻoku faʻa fai ʻe he akonaki faʻa pehē, mo ō koe ki ʻapi, lea faka-Tonga. Ō ki he ako, lea fakapālangi. And which is really true. Ka ʻoku ou kiʻi tānaki atu pē, lea faka-Tonga ʻi ʻapi, pea lea faka-Tonga he potu kotoa pē ʻoku faingamālie ai ke ke lea faka-Tonga ai. Speak in Tongan to your friends. Speak in Tongan to those who are able to speak Tongan. ʻOua te ke hanga ʻo kataʻi ha taha ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke fuʻu sai ʻene lea faka-Tonga. Mou talanoa faka-Tonga, koeʻuhi he te ne hanga ʻo tupulekina hoʻo potoʻi lea faka-Tonga. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e loto fale ko ē naʻa ku tupu hake ai, naʻe ʻikai ke ngofua ha lea fakapālangi ʻi ʻapi. Naʻe ʻikai ke mahinoʻi ʻe heʻeku ongo kui e lea fakapālangi, naʻe ʻikai ke na lea ʻaki ka naʻa na mahinoʻi pē. Ka naʻe ʻikai pē ke ngofua ia ke mau lea fakapālangi ʻi ʻapi. Pea u Ongoʻi ai pē ʻoku ou fiefia he lea faka-Tonga, ʻalu ai pē ki he ako, fetaulaki mo e kaungā fononga, friends who were able to speak Tongan, and I spoke Tongan with them. And it brings a sense of pride. Koeʻuhi ko ʻete lava ʻa e lea faka-Tonga. Taimi lahi foki ʻoku faʻa pehē he tokolahi, "I'm Tongan, but I can't speak Tongan, but it doesn't matter 'cause Tongan, I'm Tongan. Tongan blood runs through me." And yes, it is true. If you're not able to speak the language, that's not going to take your Tongan away from you. But you will always forever feel like a plastic Tongan. And this is not to put anyone down, but it's to, again, fakalotolahi, encourage you to speak our language. I heard somewhere that there are more Tongans in diaspora than there are in Tongans back at home. ʻOku tokolahi ange kakai Tonga ia ʻi muli he kakai Tonga ko ē ʻi Tonga. So think about it. If we all come here overseas and we don't speak Tongan and we go back to Tonga, we're gonna lose our language. Because even the Tongans who stay in Tonga don't like speaking in Tongan. I went back there and said, "Mālō e tau lava, fēfē hake?" They said, "Hi, hello." I said, "Excuse me." Speak in Tongan, be proud of it. He ko ʻene mole pē ko ē lea faka-Tonga, ko e mole ia ʻa e ngaahi, when we lose our language, we will lose every form of it. In dance, in storytelling. Ko e hā pē ha faʻahinga founga ʻoku tuku atu ai ʻetau lea faka-Tonga in tradition and culture, ko ʻene mole pē lea, mole kotoa ai pē mo e ngaahi meʻa ia ko ia. Kae kehe ko e kaveinga lea, you are a Tongan. ʻOku ʻi ai pē kiʻi poini ʻe tolu lalahi ʻoku ou lave nounou pē ki ai ke tataki ʻaki ʻetau tokanga he lea ko ia ʻo e efiafi ni. Ko e ʻuluaki, lea faka-Tonga. Ko e lea ʻoku mahuʻinga hangē ko ē naʻa tau lave ki ai, pea mo e kaveinga ko ē ʻo e uike ni, our language is a vital strand for our Tongan culture. Ko e lea ʻoku mahuʻinga koeʻuhi he ko e lea ʻoku tupu mei ai ʻa e nofo fatu ko ia ko ē ʻa ʻetau ngaahi tukufakaholo. ʻI he anga ʻeku fakakaukau, ko ʻene poto pē ko ē ha tamasiʻi ko ē he lea, pe ko ʻene poto ha taʻahine he lea, ʻe lava leva ia ke ʻalu ʻo fai e faiva, ʻo fai lelei, ʻo fai ʻoku mahino ki ai. Ka ko e taimi lahi foki, we say, ʻave ke ʻalu ʻo ako ʻa e faiva faka-Tonga, koeʻuhi ke poto he faiva, ʻe poto ai leva he lea. Which is true, but then we're going backwards. He's learning things he doesn't understand, and he's dancing to things he doesn't understand. And then he comes with that and tries to speak with it, which we're going backwards. Ko e meʻa ko ē ʻoku faʻa ō mai ko ē kakai ʻo lea ʻaki ko ē ngaahi lea Tonga ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi. Koeʻuhi ko e ō mai foki ʻo ako faiva, ʻosi pē ko ia pea ō mai ʻo fanongo pē foki mālie ki he foʻi lea ko ia, ō mai leva lea ʻaki. Ka kiate au, mahuʻinga e akoʻi e lea faka-Tonga, poto he lea, toki ʻalu leva ʻo fakakakato e ngaahi tapa kehekehe, ʻe fai lelei ia e faiva, pea mahino ki ai, mo e kātoa e ngaahi tafaʻaki ʻo ʻetau tui. And also, ko ʻetau lea, mahuʻinga, learn from our elders. Taimi lahi foki ke tau faʻa fie fanongo ki heʻetau ngaahi mātuʻa mo ʻetau fanga kui, fanongo ki ai. 'Cause that's probably the only proper Tongan you'll ever hear for the rest of your life. When you go to school and talk to your friends, that's kind of half-caste Tongan and a variety of words and different type of words that they speak of. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ko ʻetau lea, lea faka-Tonga. Ko e ua ki ai, moʻui faka-Tonga. Taimi lahi ʻoku tau lava e lea, ka ko e palopalema ʻoku ʻikai ke hā atu ko e Tonga koe ʻi ho ʻulungaanga. Ko e fehuʻi ko ē ʻaho ni, ko e ʻoku anga fē ʻoku ʻilo he kakai ko e Tonga koe ʻi ʻapiako? Pea kapau ʻoku nau ʻilo ko e Tonga koe, ʻoku anga fēfē ʻenau ʻiloʻi ko e Tonga koe? Koeʻuhi ko hoʻo lea mo ho ʻulungaanga kovi pe ko hoʻo lea mo ho ʻulungaanga lelei? I was called into one of the schools to give a talk to some Form 7 students, that's year 13, and one of the teachers was telling me that the most, ko e fānau tokolahi taha ko ē ʻoku ʻave ko ē ke sio ko ē ki he puleako, and not on good terms, ko e fānau Tonga. Pea fika ua ki ai, ko e fānau Haʻamoa. Pea ʻoku ou talanoa ko ē ki he fanga kiʻi tamaiki tangata, they said, "Yeah, we're Tongan." And they're proud of it. And I said, "And you get called to the principal's office?" And they said, "Yeah." "What for?" "Oh, 'cause we just go around, you know, it's our little gang, our Tongan gang." And they thought it was funny. Well, I mean, you know, pea ko e, and I spoke to them. I said, "That's not what a Tongan means." Ko e Tonga ʻoku hā atu ai e ʻulungaanga lelei, ʻulungaanga faka-Sīsū Kalaisi. Ko hoʻo ʻalu pē ha faʻahinga feituʻu, ʻuluaki pē ko hoʻo lea, lea faka-Tonga, ʻiloʻi ai koe. Ua ki ai, ko ho ʻulungaanga. ʻOku ke fakaʻapaʻapa, ʻoku ke loto tō, ʻoku ke tauhi vā, ʻoku ke mamahi meʻa. Ko e meʻa ena ʻe ʻiloʻi ai koe kakai Tonga he naʻa nau hiki fonua mai ko ē mei Tonga ki heni. Our people was known for their hard work. Fē pē tapa naʻe ʻi ai e Tonga, ngāue mālohi. Poini hono ua ia. Ko e ʻuluaki, lea faka-Tonga, ua, moʻui faka-Tonga. Pea ko e fakaʻosi, ko e fakamanatu pē ia, ko e Tonga, ko e tokotaha kuo ne tali kakato ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui. Ko e meʻa ia naʻe tokanga ki ai ʻa Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki, hono hiki hake e fonua ʻo ʻave ki he ʻOtua. ʻIkai ko ʻene toʻu tangata pē, not only his generation and not only the people that was alive during his time or his family, but everyone who came after. Ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Ko e taimi lahi ʻoku tukuange ʻOtua ia, ka tau pōlepole pē hotau Tonga. You cannot, ʻikai ke lava ke tau pōlepole heʻetau Tonga, kapau te tau liʻaki ʻa e ʻOtua. Ko e fakamanatu ia ʻo e lea fika ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. Kapau ʻe ngalo kotoa e ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai ka ke foki pē mo Sīsū Kalaisi ʻi he efiafi ni, kuo ʻosi fiefia au ai. Mahuʻinga ʻaupito foki, fakapapauʻi ke tali kakato ʻa Sīsū Kalaisi, he ko e fakaʻamu ki he Tonga kotoa pē, ʻikai ke ngata pē ʻetau ʻaiʻai mate maʻa Tonga ko ē ʻi māmani, ka ke tau hiki mo ia, tau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIo, ko e mate maʻa Tonga ia, ʻikai ko e ō vilovilo he loto hala puleʻanga, pe ko e disco holo ai mo tāfasi, ka ko e mate maʻa Tonga, ko Sīsū Kalaisi, naʻe pekia he kolosi, koeʻuhi ko koe, pea mo au. Ko hotau Tonga ia. Kaveinga, ko e Tonga koe. You are a Tongan. Leveleva e fakaʻoha, kau tau atu. Fakafetaʻi maʻu koloa. Ko ʻetau taliui hono hoko, ko e ʻapiako Sir Edmund Hillary College. makehe ni, koeʻuhi ke u kau atu ʻi he lafo ʻo e mahuʻinga ʻo e uike ni, pea pehē ki heʻetau lea faka-Tonga. Ko e finemotuʻa ni, ko e konga fāmili ʻoku kamata pē ʻi Tongatapu, Sapaʻata, Niuafoʻou, ʻEua, Haʻano, Haʻapai, pea fanauʻi au ʻi Leimātuʻa, Vavaʻu, pea ko e taha ia e fonua ʻoku ʻiloʻi ai au. It is an honor for me tonight to be given this responsibility to speak on the theme of the Language Week 2025. I'm, by the way, a school teacher, secondary school teacher of Tamaki College, and I've always been involved in the Tongan language for the near 21 years that I've been teaching here in New Zealand. Ko e kaveinga ʻo e efiafi ni pe ko e uike ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fai ai ha kiʻi fakamamafa. Pea mou toki meʻa atu ʻo kātoangaʻi homou ngaahi uike, homou ngaahi ʻapiako. ʻOku tuhu ʻa e kaveinga ko eni to seem to be two different things. The translation is saying, ko ʻetau lea faka-Tonga, ko e feʻunu mahuʻinga ia ki he moʻui ʻa e Tonga, the life of a Tongan. Ko e lea faka-Pilitānia, our language is a vital strand of our Tongan culture. Tongan culture and life are very much connected, but they can point in different directions. ʻOku ou fakaʻamu pē au he efiafi ni ke u kau he talaloto hangē ko e ʻuluaki lea. ʻOku mahuʻinga ʻa ʻetau lea faka-Tonga. Ko e lea feʻunu, ko e liliu ia ʻo e strand. Ko e lea feʻunu, ko e lea ia ʻo falehanga. For those of you, the students who do not really understand what falehanga is, it refers to the gender differentiated tasks given by our culture to women. Ko e lea feʻunu, ko e lea ia ʻo e lālanga. And lālanga in our culture is only made and performed by the women of the Tongan community. I just want to say a little bit about the feʻunu before I go to the theme. I grew up in a household in Vavaʻu. It was not a very rich, it was very modest, more of a poor family background. There was one thing that I knew for sure that contributed to my survival and the way that I became the person that I am today. What I saw my mother did every day. My mother left school at 19 years of age, at high school level. She married early as well. She had six children. She did not have an academic-based job, but the only thing I saw my mother did when I grew up, she was lālanga every single day. It's what she did. That's what she was good at. And whether she was weaving a mat or whatever, she got to a point that she has to sell them in order to help myself and our six siblings. I saw her when she ʻalu ʻo tā louʻakau, pea haʻu ʻo haka e louʻakau, pea haʻu ʻo fakamoamoa e louʻakau, pea haʻu ʻo maʻu e moamoa ka pea tohi ʻene feʻunu. Pe ko e hā e fō ʻene feʻunu. And she sat down and wove the mat from those feʻunu. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga fekauʻaki mo e feʻunu he vakai pea mo e taukei he tupu hake e fineʻeiki. Ko e feʻunu ko hono quality. The quality of a feʻunu depends on the kind of louʻakau that you have. Louʻakau means kuo pau ke quality e fala pango ko ē he louʻakau. Kapau ko e fala fihu, yes. The fihu is a harder louʻakau to make. Whatever it is, it will depend on the quality of the leaves that you make your feʻunu from. It also depends on the shape and the size. Ko e fō ʻo e feʻunu, naʻe ui pē ia ko e au iiki, pe au lalahi ʻa e feʻunu. The fine the feʻunu are, the better looking will be the outcome of whatever you are weaving. Kapau ko hoʻo langa ha taʻovala ʻoku fine ʻaupito hono fōtunga, kuo pau ke ke tohi hoʻo feʻunu to be very, very small and fine. If you just want a papa, ke folahi ʻo ke taʻoto ai tuʻa, it has to be thicker and the shape is larger. Ko e feʻunu, ʻoku ʻikai ke lava ha lālanga, kapau taha pē foʻi feʻunu. If you want to weave a mat or a basket or a taʻovala in a Tongan culture, you can't weave it with one feʻunu or strands. It has to be more than four or five, and then you interwoven them, and you make whatever outcome or product you want to make. Ko e feʻunu is a word of Tongan women weaving. Ko e lea which depicts the idea of development, growing, growing, until you become the product that you are meant to be. And so the feʻunu is so important in our Tongan culture, and I like it when they put it in the theme of this year. Ko ʻetau lea faka-Tonga, ko e feʻunu ia ʻo ʻetau anga fakafonua, pe ko e feʻunu ia ʻi he moʻui ʻa e Tonga. So therefore, if you are missing out the feʻunu as a language of a Tongan person, then you're missing out on the completeness of the product that you can become. Fakaʻamu pē au ia ke u fakamamafa lahi ange ʻi heʻeku experience and my personal growth. But I just want to touch base on this. Ko e lea faka-Tonga, ko e feʻunu mahuʻinga ia ʻo ʻetau anga fakafonua. Our Tongan language is one significant strand of our Tongan culture. Hangē ko e meʻa naʻe lea ki ai e tokoua fika ʻuluaki. If you do not know the Tongan language, then you are missing out on what it means to be a Tongan. Ko e lea, ka te fili ke tau lea faka-Tonga, it identifies identity. Who are you? Is there somebody here who can put your hand up and tell me, Melesuipi, I had a choice to be a Tongan when I was born? When your mother was going to give birth to you, did you say to your mother from inside the darkness, "Stop! I do not want to be a Tongan. I do not want to have a brown face and a brown skin. I do not want to grow up in a country called Tongan." None of us did that. Therefore, you are Tongan by identity already. You can choose to live like a Tongan, but you had no choice whatsoever on who you are and your identity. Ko ʻetau lea faka-Tonga mahuʻinga ia ki heʻetau fetuʻutaki. You live in a country now, New Zealand, where your generation do not communicate with your grandparents' generation. Am I right in saying that? And you know, one thing that you can miss most is the wisdom and the knowledge of your grandparents if you do not know Tongan language. Communication. The Tongan language is important for our cultural formation and understanding. You can't communicate meanings if you don't have a language. As Tongans, we talk too much about Faʻa ʻIka Veikoula, but what does it really mean to all of us? It means ʻoku akoʻi ai ho ʻulungaanga. Ko e Tonga koe. Pea ko e naʻe lau ki ai fika ʻuluaki, it's true. I've been at the school where I'm teaching, and Tongan students are increasingly very bad behaving students. They don't give or care that I'm the Tongan teacher. Pea ʻoku taʻefakaʻapaʻapa ʻenau ʻulungaanga. And he or she's talking to a wrong person because I twist him like a Tongan. Ka ʻoku mahuʻinga ʻa e ʻulungaanga ʻo e kiʻi tamasiʻi Tonga. And if you do not know the Tongan language, you are missing out big time in the way you can develop and form your behavior to be a Tongan. The social structure and expectations of Tonga. Kapau te ke ʻalu ki Tonga, pea ke tuʻu hake ʻo lea he lotolotonga ʻo ʻEne ʻAfio, ʻoku ʻikai ke ke poto he lea fakatuʻi, mo e lea fakahouhouʻeiki, pea mo e lea ki he lāuvale, shame on you. Our Tongan language was defined and created on our Tongan social structure and responsibilities. The maintenance of our Tongan language is a worry to me in this generation, in this country. Because your generations, if you're not interested in the Tongan language, try to learn it, find yourself interested, then our generation go away. What's gonna happen to our Tongan language, our Tongan culture in New Zealand? There are some Pacific languages in New Zealand. They are at the loss now of their Tongan language. But as I said, if we lose our Tongan language, we're losing our values, we're losing our social structure, we are losing a lot of things to make our country survive. So, kapau te u toe foki ki he feʻunu, ko e fē ʻa e lēvolo ʻo e lea faka-Tonga ʻoku ke masiva ai? At what level are you going to bring that feʻunu and begin to weave your life on that? I am a linguist by academics, and I'm familiar with the idea of linguist or linguistics. You can learn a language structurally. ʻAi e ngaahi fakalea faka-Tonga, faʻu e ngaahi sētesi, pea ʻalu structurally, ʻalu e kalama pea ʻalu ai. That's good. You need to do it, and that's the start. But if you want to have a feʻunu that is more fine for your formation, you have to go beyond the structural strata of learning a language to a metaphorical level. Pea tau ako ai ʻetau ngaahi palōvepi, ako ai ʻetau ngaahi foʻi lea mamafa faka-Tonga, ako ai e tala ʻo e Tonga, ako ai ʻetau koloa. And we talk metaphorically in those proverbs. Is that a feʻunu that you need to learn? Or you can learn your language or Tongan language practically by performing in some ways. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito au he efiafi ni, fanongo atu ki he kau hiva, māfana hoku loto. I met somebody in Australia when I was studying there. This is what he said to me, "Mele, I wish I could," I wish I could eat the vocal cord of a Tongan. Because they sung and they sing beautifully. And I really agree with that. A lot of you today, you were never taught in music, but it's there naturally and you learn how to sing, therefore you learn the language. But performance at Polyfest, I know that some of you students don't want to look at me because I was a judge. Don't worry about that. I'll do it again next year though. But here's the thing. Ka ko e ako e faiva pea ke ʻilo ai, that's learning the language. And so on. ʻA e fai ʻo e fatongia. Fakamāfana au he taimi ni ngaahi mātuʻa, kae ʻumaʻā e kau faiako, ko e ʻalu hake fakatūʻuta mai ha ngāue ʻi ha pangai, ko e kiʻi fānau tupu ʻi Nuʻusila ni. They learn that. Ko e fakaʻamu pē ke fakanounou pē fakahohaʻa ko eni. I want to say something about lea faka-Tonga ko e feʻunu ki he moʻui ʻa Tonga. And I want to share something personal here. The reason why I want to go personal, because I'm passionate about the Tongan language. Kapau ʻoku ke ʻilo e lea faka-Tonga pe ʻoku ke lava ʻo lea ʻaki, you become, ko e ongoʻi pē ʻaku, Tongan language has helped my personal growth. I wouldn't be where I am today in a lot of things in New Zealand if I did not know deep into the finer strands the Tongan language. One of my personal growth in life is the responsibility that I carried out from my family, the punake. My family, from my grandfather to my father and to myself, we have been punake in New Zealand for more than 100 years. My grandfather started it in King Tupou II, and I am still carrying it on in the current monarchy. Te u lau atu e kiʻi konga maau ko eni. Lolotonga ako ʻa e māʻolunga ʻo e Kolisi Kuini Sālote ke mau ō ki he mau senituli. Ko e konga eni ʻo e kiʻi taʻanga, I'll read it to you in Tongan. Ko hota tauleva toka ʻi Maʻananga. Ko e fatu lalava ʻa e Kanalotoʻa. ʻAʻala ko e huelo fofonga ʻo e laʻā. ʻAutō ko e mīsone ki Tonga. Ko e Uēsiliana poloʻi ki he lalo ni. Ne matelie pē ongo pou vevehi, fehihi. Ko e tauʻolunga ne na siʻi fataki, ko hēvani, ʻomi ko e fungani. I'm pretty sure that some of you may not know or understand my meaning here. Because one of the responsibility of the punake is to do heliaki, talk in a metaphorical level. But let me say this. Kapau naʻe ʻikai te u ʻilo ʻa e lea faka-Tonga ʻo ʻalu ki he feʻunu iiki taha mo mataiiki taha, ʻe faingataʻa ʻa ʻeku fai e fatongia punake ʻi he fonua Tupou. Ko e foʻi lea ko e pou fehihi, kapau ʻe ʻeke ki ha taha te ne ʻilo heni, but it comes from our Tongan construction of our fale Tonga. Ko e ongo fuʻu pou ia naʻa na extend e fālahi ʻo e fale Tonga. Pea ko e ongo pou ko ia naʻa na hanga ʻo fataki e tauʻolunga, ko e konga ia ʻo e ʻato. ʻOku ʻikai ko e tauʻolunga ko eni ko e lea ʻo e faiva. Ko e lea ia ʻo e structure ʻo e fale. Ka ko e fakatokangaʻi, kapau ʻe ʻikai ke u ʻilo e lea faka-Tonga, pea heʻikai ke u kei hokohoko atu ʻeku feinga ke lalanga au he lea faka-Tonga, I won't be a good punake. I'm also a person that speaks a lot in public, like today. ʻOku ou fakatokangaʻi heʻeku ʻiloʻi e lea faka-Tonga, when I know the Tongan language and I know the analogies and the images, metaphors or similes of a Tongan culture, I'm rich. Not in terms of money, but I'm rich in the knowledge that I can give out in my speaking engagement. Even if I go and speak in front of a Palangi audience, I can adopt the Tongan analogy, and it makes my speaking rich. ʻOku ʻi ai e ngaahi fatongia e fonua, now it's beginning to be lost. Fai ha putu, ʻi ai e tokoniʻi e kakai fefine ko ē ke nau toe ʻilo ʻenau toe fatongia, pelu e fala, pelu e ngatu. They don't know that. And it's beginning to be lost. Ko ʻetau lea faka-Tonga, ʻoku nau fakafofongaʻi ʻa e ngaahi ouau ko ia, pehē ʻe te ako lea faka-Tonga, you become knowledgeable to be a teacher to the generations to come in our Tongan culture. ʻOku ou tui pē au fānau, ko e fehuʻi mahuʻinga te u ʻoatu kia moutolu. When your parents' generation pass on, how are you going to be a Tongan? Are you going to let go of those obligations and responsibilities of the way that we always live as Tongans? Ko e malanga, pe ko e malanga e folofola ʻa e ʻOtua is something that I love doing it. I used to do it at high school, and I'm still doing it in my 60s now. When I preach the gospel, I use a lot of the Tongan knowledge and the Tongan analogies, Tongan images, and the Tongan knowledge, and I can spread the gospel a lot more effectively. And finally, fānau, I appreciate our ancestors. That's why I hang on to learning the Tongan language. Naʻa tau toki ō hake pē, tau toki tupu hake pē, tau toki haʻu pē ki he moʻui, naʻe ʻosi Tonga pē ʻa Tonga ia. It was created by our wise, knowledgeable, creative ancestors. And I do appreciate them. When we judge the Polyfest, one of the saddest things to me is when ʻoku ʻi ai e kau punake ʻoku nau ō hake ke fie potoʻi ʻa e ngaahi meʻa naʻe fatu ʻe he ngaahi mātuʻa naʻa tau tupu mei ai. And I appreciate our ancestors. So let me sum it up by saying this to you all students today. Feʻunu, you decide which level of the Tongan language you would like to learn at. Feʻunu will somehow give the quality of the Tongan life that you choose to live. Not only within our culture, but I can tell you, across in your life. Some of you know that the Tongan language now has been offered in NCEA level 1, 2, and university entrance. Some of you say, "No, I'm not going. I'm not going to learn Tongan because it's not going to be useful in my future." Yes, it does. Yes, it does. There are a lot of career pathways now that have been developed in New Zealand that will require you to get a job if you value the Tongan language. And so, I give it to you. ʻOku ʻikai ha fakangatangata ʻo e ngāueʻaki ʻa e ngaahi feʻunu au kehekehe, au iiki, au lalahi, pe toe more fine tune. Kapau te ke ʻomai ʻa e lea faka-Tonga ʻo tohi hoʻo feʻunu, pea ke ngāueʻaki ʻi he whatever level, you can become a Tongan good speaker of our Tongan language. ʻOku ou talamonū atu ki he toenga ʻo e uike ni, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne ʻatu ha uike fiefia, mo ha uike ʻoku tau fiefia ʻi hotau Tonga. Leveleva e fakamoʻoni. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi ʻemau koloa faifekau. Ko ʻetau hoko atu ki heʻetau tali ui, ʻetau tali ui fakahoko ʻo Onehunga High School. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, ko e kole ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu ʻi he kamata ʻaki ʻetau polokalama ki he efiafi ni. ʻAtā mo e faingamālie ko eni ke fakamonū e koloa ʻo moku ki fāmili, mau lau he kau, he kau he lau, ʻi he ʻaho fakahisitōlia ko eni. Ko hono fakahisitōlia, ʻoku ʻomi e puleʻanga Nuʻusila, ke mamata ai ʻa māmani hono kotoa, ke tau fakamahuʻingaʻi ʻa e koloa kuo tuku mai kimautolu, ke tala ai ʻa e mahuʻinga ʻo e koloa ʻetau lea fakatonga ʻi he fonua muli ʻoku tau paea. Fakafetaʻi atu Sea, mamaʻo Sea ki he kātoanga ʻEiki. I know it's been long, and I know it's quite warm, and I know it's quite hard to see yourselves on a TV screen. And you're wondering, am I skinny enough? Am I hungry enough? Am I still being Tongan tonight? So I'm gonna do a roll call. Last year we did this roll call, and I heard the most calls and the most celebrations from the island or the village of Vainī. I'm gonna try this again for 2025. And I want you to scream out how proud you are when you come from these islands. Are there anyone here from the islands of ʻEua? All five of them. Awesome. Anyone from Niuafoʻou? Anyone from Nātātā Niuatoputapu? Anyone from Vavaʻu Lahi? Mālie Vavaʻu. Yeah. Something wrong with them later. Anyone from Haʻapai Masani? Anyone here from Kolomotuʻa? You're related to the Faifekau Sea. Anyone from Leimātuʻa Vavaʻu here? You are related to the judge of Polyfest. And I won't say where I'm from, because you might ask me for some money. Ko e hingoa ko Timoni Fihoko. Lele mai mei Kona, Moʻungaʻone, Maʻufanga, Nomuka, Maʻuhoa, ki he fuʻu hostea Fuaʻamotu. ʻOku ou fakamālō lahi atu kia Fane, kae ʻumaʻā ʻa e kōmiti, ʻa e faingamālie ke u lava mai mei Tanitini ke tau kau fakataha ʻi he fakaava ʻetau uike lea faka-Tonga. Similar to the first speaker and the second, I too have a theme. And hopefully my theme will be a reminder for you for this week and also for the remainder of the year about the importance of our Tongan language. And the theme goes like this. Taha, ua, tolu, fā, nima. Naʻe fusi ʻeku ika, pea naʻe uʻu ʻeku nima. One, two, three, four, five, I caught a fish and it bit my hand. Now that's a metaphor, it's a nursery rhyme that was sung in Tonga. But I want to use this nursery rhyme as a reminder for you, for when you lose your language, it will eventually bite. But I want you to catch the language and hold on to it with your hands. One, two, three, four, five. Catch your language, and that's your identity forever. This week is a time of joy, a time to weave our strands together. But it's also a time of responsibility. Our language is more than words. It is about who we are, who we have been, and who are we becoming. Our lea faka-Tonga is not just our language, it is our koloa. And similar to the talanoa by the Faifekau Mesuipi, like the ngatu carefully beaten, painted and passed down from one generation to another, our language carries the marks of our identity. Without it, we lose more than words. We lose the fabric of our very Tongan soul. Young people, we have an opportunity today. We are reminded about the importance of our language. But here's my challenge to the parents, to our teachers. Stop formalizing our Tongan language. That is the reason why our young people are scared to speak, because we formalize it in a way they don't want to speak again. In order to get through to the formalization of our language, we have to understand the informal conversations in everyday language. Language is powerful. Turn to the person sitting next to you and say, "Language is powerful." And language, turn to the other person sitting next to you and go, "Language makes me hungry." Language does not make you hungry to eat, but it makes you hungry to pass on the importance of one of our strands in our Tongan culture. You know, when we say "Mālō e lelei," you are repeating the same words your ancestors said centuries ago when they greeted each other once upon a time in Tonga. And when you say "ʻOfa atu," you are declaring the heart of what it means to be Tongan. And I'll give you an example. You young people who may be in a relationship today, you will say to your partner, "Oh, I love you. I love you." But when you say "ʻOfa atu," it comes from a deeper heart and a deeper place in your sacred heart that the English translation cannot have. Similar to our first two speakers, our truth is the language is at risk of dying. Our language is at risk of dying. And if you want to see the numbers, I challenge you, jump on the Ministry for Pacific Peoples website and you'll see the numbers of how many Tongans are slowly losing the language. But if everyone in this room was able to tell another 1,000 people about the importance of our language, in the next 15 years, my daughter will come into this place and see herself. For the past 15 years, we have celebrated Tongan Language Week. 15 years, according to the Minister for Pacific Peoples. Some of you here have been on this world for 15 years. And the very first word when you came out to this world from your mother was "Fakafetaʻi ʻEiki." Praise the Lord. In Tongan, it means more than praise the Lord. You have an opportunity here to hold on to our language. If we, as Tongans here in this very room, hold on to our language, speak it, and share it, we will continue to hold on to the strands that keeps us together. Some of us here feel shy to speak Tongan. Can I get a show of hands for those who will be shy if I was to tell them to come to this very pulpit and speak in Tongan? Raise your hands if you are shy to speak Tongan. Be honest, you're inside church. Raise your hands. That is the challenge. That is the challenge that we are in at the moment. Some of us here may think, and I quote, "My Tongan isn't good enough. My Tongan isn't good enough." And we live in a society and social media that continues to tell you that. We live in a society that continue to tell you that you're not good enough because you can't speak the language. And I tell you here tonight, you are more Tongan than most Tongans in Tonga. Similar to the first speaker, when you go to Tonga, you'll be seeing Tongans in Tonga wearing English clothes, saying English words that don't even make sense. Yet some of the Chinese people in Tonga can speak fluent Tongan than most Tongans in Tonga, particularly those from Veitonga. To our parents and families, your role is vital. You are the first teachers of our language. You speak Tongan in the home when you share stories, prayers, and everyday conversations. You are planting the seed that will grow in your children's hearts forever. And that's biblical. Even if they reply in English, keep speaking to them in Tongan. The sound, the rhythm, and the spirit of our Tongan language will stay with them forever. Young people, you have a responsibility, a fatongia to hold on to our language. To carry our language is to carry our history, our genealogy, and our ancestors with us. To speak about the honor of their sacrifices, to teach our children about the importance of our language and culture. So going back to my theme, taha, ua, tolu, fā, nima. Here are five key tips that I'm going to ask you to do today and for the remainder of the week. Speak Tongan at home. Speak Tongan at home with your parents, with your siblings, and with your grandparents. Number two, teach your non-Tongan friends some Tongan words this week. Teach the Samoans some good Tongan words this week. That's strand number two. Because we know, and I usually, you don't say this in church, the first Tongan language words that we know are the what? And keep that to yourself. Strand number three, use the Tongan language in school. In your writing, you can write in Tongan. And if the teacher doesn't understand it, that's your job to explain it. We are in university. I'm at the University of Otago, and I tell Pacific students, write in your language. And if I don't understand it, your job is to tell me. And if you make it up, only God knows. Strand number four, use your language in terms of posting it, singing it, rap it, create it on social media platforms. Can I get a show of hands for those who have a Facebook page? Raise your hands. Cool. Yeah. You must be Tongans with old souls. Because Facebook is now like the Faifekau Sea's generation. Show of hands for those who have an Instagram page. That's the one. Show of hands for those who have a TikTok. Okay. I'm going to get you to do a challenge with me. I want everyone to grab your phones out. Jump on TikTok. Everyone jump on TikTok right now. If you don't have a TikTok, jump on your favorite social media app. And then after today, we will be banned from using TikTok in this church. I want you to take a video right now. And I want you just to scan the room, scan the room, scan the room. And then take a selfie and go, "Happy Tongan Language Week 2025." Even the Faifekau here has a TikTok page, if you want to follow him. Rev_Saʻautata_Atiola. As young people, we are the bridge between the past and the future. And we are the generation who must not only celebrate the language, but we must fight for it. We must live it. We must pass it on. One day, you will be in our shoes. 15 years from now, my dream is that we continue to do this, to celebrate the language, to maintain the language, to fight for our language as a strand that weaves us all together. For the next 30 years, we will continue to rise, speak, and celebrate the language of the heavens. Turn to the person sitting next to you and say, "Happy Tongan Language Week." And finally, from me, finally from me, and this is my dream, young people, for those who are year 13 and year 12 and may be considering university as a pathway. Don't give up the fight that your parents fought when they once arrived to this cold country called Aotearoa, New Zealand. I grew up here. I'm a New Zealand-born Tongan. I was borderline plastic until my grandmother said to me, "If you want to talk to me, speak Tongan." And I took that with me to May Road Primary School, out of Marrow School. I took that with me to Kelston Intermediate. I took that with me to the World Rugby Champion School in the world, Kelston Boys High School. And I understand that they're not even here today. I took that with me to AUT University. I took my Tongan language and Tongan identity with me down to Dunedin, to the University of Otago. You have an opportunity now. You have an opportunity to take your language with you, because one day, my hope is that you will stand here, see yourself in the camera and say, "We've done it." My daughter will sit in your shoes in whatever school she goes to and say, "Man, this is the generation I live for." So give yourself a round of applause and God bless you all. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi maʻu koloa, pea fakafetaʻi maʻu sikolasipi ki heʻetau fānau Tonga mei Otago. Mou apply leva ki ai, ko ʻetau kole ia te ne ʻomai ʻetau sikolasipi ke tau ō ʻo ako ʻi Otago ʻi he taʻu kahaʻu. Fakamālō lahi atu Toketā. Mālō. Sea, ʻoku ou kole fakamolemole atu kimuʻa ke hiva ʻetau kulupu hoko, kae tuku mai pē muʻa ha kiʻi faingamālie. Loto pē ʻa e kōmiti, pea kimuʻa ʻanenai ʻoku tau hāmani ke ui atu pē muʻa e ʻapiako fakahoko, ʻo ngata pē ʻo tuʻu ki ʻolunga, kiʻi fakalongolongo ʻa e siʻi. Ko e taha ʻo e kau faiako lea faka-Tonga mei Ola Fīnau. Mālō. McAuley High School. Ko kimautolu eni Sea, e fānau ako mei he ʻApiako Māʻolunga ko Makoli. ʻOku mau fiefia ke mau kau ʻi he taliui ʻo e taʻu ni. Kae mo e manatu melie ki heʻemau faʻē ko Mrs Leiola Fīnau. Mo ʻene fononga atu ki he Tamai Hēvani. Neongo ʻene mamaʻo atu, ʻoku mau kei fakafetaʻi pē koeʻuhi ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai feʻeki liuaio. Fakaʻamu ke tali ʻemau ui ʻaki ʻa e moto ʻemau ako. Ka ko ʻemau kāpasa folau he moʻui, ʻIate koe ʻe ʻOtua, ko homau ʻamanakiʻanga. Ko ʻene Ancestral, In God We Trust. Mālō ʻaupito. Ko e tui. fano mo fakamālō ʻa e ngaahi Pasifika. He ko ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻoku fakakaukaua, pea ko e moʻoni ʻa Sihova ʻoku taʻengata. Haleluia. Ko e fakafetaʻiʻanga e ʻapiako One Tree Hill College, ʻenau kau he lau, mo lau he kau, he tau fakakoloa ko eni. ʻOfa atu Sea, mālō e maʻu mo Sea ki he efiafi ni. Tali atu homau ui, Palōvepi vahe 1, veesi 8 mo e 9. Tama, fanongo ki he akonaki ʻa hoʻo tamai, pea ʻoua ʻe hiki mei he ngaahi tala ʻa hoʻo faʻē, he ko e pale fakaʻofoʻofa ia ki ho ʻulu, mo e ngaahi kahoa ki ho kia. Poupou e kiʻi hiva usu te mau fai atu. Mālō. ʻUluaki palōmesi. Ngaahi lea, fakamanatu kiate kitautolu, kau mahuʻinga. Naʻa ku tohitohi foki pē ʻene maka, fakamaka pē. ʻIkai foki ke talamai ʻoku ke sivi e hiva, ka ʻoku pehē pē ke u hanga sivi. ʻA e foʻi kulupu ko eni ʻe tolu ko eni. Pea ko ia te u toki ui atu ʻa e maka ko ia e foʻi kulupu. Kulupu ʻuluaki, kulupu ua, kulupu tolu. Fakamālō atu kau puleako, kau mā kau faiako, mou teuʻi ʻa e polokalama taliui ʻo e efiafi ni. Ko hono moʻoni, ko e tāpuaki pē ia. Teʻeki ke tau aʻu ki he taliui ʻi Sepitema, mou fai moutolu foʻi taliui ko eni, pea ko e hangē pē ia ha kiʻi talateu ki he taimi ko ē ʻe taliui ai ʻa e houʻeiki fafine. Siʻetau ngaahi faʻē, kau mā e kau vasi koula, kau kahoa kula, tau mai kolosi, teu ʻenau taliui ko ia faka-Sepitema. ʻO fakamālō atu, taliui kotoa pē naʻe ʻi ai ʻene veesi folofola. Pea ko e hiva kotoa pē naʻe ʻi ai pē ʻene hiva. Pe ko e usu, pe ko e ʻanitema, pe ko e fakakosipeli, ka naʻa mou hiva. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ke fakafetaʻi, fakamālō ai ki he ʻOtua. Fakamālō ki he kau lea. Fakamālō atu ʻe Viliami Liavaʻa, ko Viliami foki mei Hihifo. Pea u ʻiloa pē kau Hihifo ia. Ko e ʻuhinga ʻene Hihifo ko ē ʻi Tongatapu. Pea ko e Hihifo ko ē ʻi Niuatoputapu. Hihifo ko ē Kolovai mo kamata pē mei Foʻui, ʻo lele ki Haʻatafu. Ko e feituʻu ē naʻe hake ai ko ē lotu. Tau atu e Fanafā ko ia Sione Tōmasi, ʻi he mui tolotolo ko ia ʻo Haʻatafu, naʻa nau hifo atu ki ʻuta, tali mai he fanga kui ko eni ʻa Viliami Liavaʻa. Pea ko e tāpuaki ia, naʻa nau fakalotuʻi ʻa e kolo, kae ʻikai ke loto he houʻeiki ia. Pea holataki leva e kau misinale ki kolo, ʻave ia ki Aleamotuʻa, ki Nukuʻalofa. Hoko atu ai pē fakamafola ko ia e lotu. Afe mai Taufaʻāhau, fanongo ki he lotu foʻou ko eni ʻoku haʻu mo e kau misinale. Kole leva ke ʻave ki Vavaʻu, ki Haʻapai e lotu. Pea ʻave leva e lotu. ʻI ai ʻa e ʻalu e kau misinale, kau ai pea mo Pita V, tokoua naʻa na folau ki Haano, pea tesiʻi ai ʻe Taufaʻāhau ʻa e lotu foʻou ko eni. Naʻe ʻi ai pē fuʻu ika ia naʻe lele takai holo pē ʻi he veʻe vaka, veʻe kalia. Ko e fuʻu ʻanga. Pea ko e tolongi ʻe Taufaʻāhau, ko e talanoa ia. ʻEne tao, pea tekeʻi leva e motuʻa ko eni, naʻe haʻu ko ē ko e tangata lotu, ko Pita V. Ke ʻalu ʻo ʻomai e tao. Pea lele kalia tau ki ʻuta, pea hake atu, muimui atu e motuʻa ko eni, pea mo e tao, ʻikai ke kai ia he ika. Pea talu ai ʻe pehē ʻe Taufaʻāhau, siʻi moʻoni ʻaupito e lotu ko eni. Lotu ʻa e lotu foʻou ko eni. Pea liliu ai, liliu ai ʻa Tonga ʻo lotu fakakalisitiane. Pea ko e tāpuaki ia. Ko e konifelenisi ko eni naʻe toki ʻosi ʻa e Uēsiliana, naʻe fai ai ʻi Pangai, Haʻapai, ʻi he feituʻu naʻe ʻohovale pē, kuo liliu ʻa e musie ia ko e fuʻu kolosi. ʻAlu hifo pē foʻi maama ia mei langi, tutu e foʻi musie ko ia, hoko e fuʻu kolosi. Pea ʻoku fakaʻilongaʻi e kolosi ko ia. ʻO Haʻapai pē ʻoku tuʻu ai, ʻoku ui pē ko e kolosi fakamisiteli. Ko ia ʻoku pehē, ʻa e lahi ʻaupito e ngaahi talanoa lelei mei Tonga, ke share mo kimoutolu, ʻa e kau ako ko ia ʻi tuʻapuleʻanga, tatau pē ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo e ngaahi fonua ko ē ʻAmelika. Tokanga foki e kau lea ko eni, ʻi he lea naʻe fai ʻe Salanave, ʻOliveti, ē, tokanga e foʻi Tonga ko ē. Pea ʻi hoʻo Tonga, tonu ke ke pōlepole ai. Talamai ʻe Mele Suipi ʻoku ʻi ai e ngaahi feʻunu, ngaahi konga louʻakau, feʻunga ia ke lalanga ʻaki ʻa e fala ko ia ʻo kitautolu ko ē ʻi Tonga. Fakamālō atu ʻi he ngaahi lea mālie kuo fai, ʻOliveti kae ʻumaʻā Mele Suipi. Tokanga ʻe Toketā ʻEtimoni ke tau fevahevaheʻaki ʻi he mītia ko eni ʻo e ʻaho ni. Ko au ʻoku ʻikai ke ʻi ai pē Facebook ka ko e hā ko e TikTok. Teʻeki, ʻosi eni pea ke toki fakahū muʻa e meʻa ko ē ke ku meʻa ke. Ka ko e tāpuaki kiate kitautolu kāinga. ʻOku ʻalu pē taimi mo e fakalakalaka ʻa e tekinolosia. Mautolu ko ē naʻe ako ʻi Tonga ko ē he 70, naʻe teʻeki ke mau ala mautolu ha komipiuta ʻe taha. Naʻe teʻeki ai ha meʻa ia ko e mobile. Taʻu mamaʻo ʻaupito ia. Meʻa pē e kau ako ko eni. Ko e ʻaho ni, komipiuta e ngaahi loki ako. Pea ʻoku fele ʻa e ngaahi polokalama kehekehe. Pea ʻoku vave ange ʻa e ako ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e kau lea ko ia ʻo e ʻaho ni, pukepuke. Pukepuke ʻetau kiʻi koloa ko eni ʻa e lea faka-Tonga. Pehē ʻe Hōsea, ʻauha hoku kakai, ko e masiva ʻilo. Pea naʻe lea pē Tupou ʻUluaki, ʻene malanga ʻi Tonga, ʻe ʻauha hoku kakai, kapau ʻe lahi ange masiva ʻilo. Pea ko ia, kau ako, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he kau ʻa e lotu ʻi hoʻo polokalama ako. Ko e fononga ko ē ʻoku tau fai, ko e fononga ki langi. ʻA ia ʻoku tau fou mai mei Tonga, tau mai ki heni, pea tau nofo ai pē heni, talitali ai pē, ke tau ō ki he feituʻu ʻa ē ʻoku tau teuteu ki ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai ke tau ō ki he lotu. Koeʻuhi ke ʻosi ʻa ʻetau nofo ʻi māmani, ʻoku tau ō ki langi. Pea kapau ʻe ʻikai te ke tokanga koe ki ai, te ke iku koe ki he ʻapi ʻe taha ʻoku ʻi lalo, ʻi he, ē? ʻA ia ko e foʻi ʻapi ʻoku ua, ʻapi ʻe taha ʻi ʻolunga, ʻapi ʻe taha ʻi lalo. Te ke fili koe pe ko fē ʻapi ko ē te ke ʻalu ki ai. Pe ko e ʻalu ki hē, pe ko e ʻalu ki hē. Kapau te ke tokanga ki he lotu. ʻOku teuʻi tautolu ke tangata kakato, sino, ʻatamai mo e laumālie. ʻI ai e faʻahinga ʻe niʻihi, teuʻi pē sino, fakaʻofoʻofa, mo e foʻi ʻatamai, kae liʻaki e laumālie. Paasi ʻaki pē nautolu ē, ʻoku ʻikai ke tokanga nautolu ke ō ki he lotu. Ko e fuʻu koloa ko ē, ko e koloa lea faka-Tonga, Tohi Tapu. ʻI ai ha faingamālie pē ke lau ai, ʻi ai e ngaahi talanoa mālie ai ki he kau Hepelū. Talaange ʻe Sihova kia Mōsese, tala ki haʻa ʻIsileli, ʻe ʻikai toe tohi ʻeku lao ʻi he maka, ʻe tohi ʻi honau loto. ʻE tohi ʻi honau loto. Ka ko ia, ko e tāpuaki kiate kitautolu kau Tonga, ko e kau Tonga kitautolu. Tau pukepuke ʻetau kiʻi koloa ko e lea faka-Tonga. Koeʻuhi, ʻe faingamālie ʻa e tauhi mo e tokangaʻi ʻetau lea. Kau tānaki atu pē ki Laʻiloakau ko eni. ʻUluaki, manako ki he meʻakai faka-Tonga. Kai faka-Tonga. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi meʻakai kehekehe heni, chips mo e meʻa ko ia, kai e meʻakai faka-Tonga. Kai ha konga manioke, kai ha konga ʻufi, kai ha konga, hā fua e meʻakai faka-Tonga ʻoku ʻi ai, talo Tonga. ʻO kai talo Haʻamoa, talo Tonga. Hono ua, mali ki Tonga. Pukepuke ʻa ʻetau Tonga ʻo kapau te ke mali ki Tonga. Kapau te ke mali Siaina, te ke hafe kasi Siaina. Mali Haʻamoa, hafe kasi Haʻamoa. ʻE lava ke pukepuke ʻetau lea kapau te ke lea te mali ki Tonga. Kapau ʻoku ʻikai haʻo kaumeʻa ʻi Tonga, kumi leva haʻo kaumeʻa Tonga. He ko moutolu tokolahi. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e lotu, ʻalu ki he lotu, lautohi faka-Sāpate, potungāue talavou, ʻalu ki he malanga, fē fungavaka ʻoku ke kau ki ai, kae manatuʻi ke ʻalu ki he lotu. Fakavave ange e niʻihi ko e tulituli ki he fale ngāue, pea mo e ngaahi ʻapiako, mo e ngaahi ʻunivēsiti, ʻā pongipongi pē ʻo lele. Ko e taimi ko ē ki he ngaahi polokalama maʻunga kelesi ʻo e lotu, nau fakatou pīkoi, nau toe liʻaki. Tokua ʻoku nau ʻalu ki ai koeʻuhi ʻoku totongi lahi ange. ʻOku ʻi ai sēniti ʻoku totongi mai ʻe he kautaha koeʻuhi ʻoku ke ngāue, pe ʻoku ke toketā, pe loea, pe faiako. ʻOku ke tulituli koe ki he polokalama ko ia, tokua koeʻuhi ko ho vahe ʻoku maʻu mei ai. Sai pē ia. Ka ke manatu, ka ke manatu. Ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu. Naʻe ngaohi koe mo au ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻīmisi. Ke ke talavou pea ke fakaʻofoʻofa, ke ke fiefia pea ke melino, pea ke maʻu ai e ngaahi talēniti kotoa pē. ʻE tāpuaki ia ʻoatu ʻe he ʻOtua maʻau. ʻI he lea fakaʻosi pē, talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako mo e fuʻu kakai, ko kimoutolu ko e māsima ʻo e fonua. Kapau ʻe mole e māsima, ʻa e konami māsima, ʻikai ʻilo pe ʻe fēfē ʻa e fonua. Kau ako, kau ngāue, kau faifekau, kau faiako, ko kimoutolu ko e māsima ʻo Tonga, māsima ʻo Nuʻusila, māsima ʻo e fonua. Tau pukepuke ʻa e tāpuaki ʻo e lelei ʻoku tau maʻu. Ko hono ua, talaange ʻe Sīsū, ko kimoutolu ko e maama moutolu ʻo māmani. Maama moutolu ʻo māmani. ʻIkai ke toe fakangatangata ʻi hotau fonua pē, ka ko e maama koe ʻo māmani. Pea ʻoku pehē pē fatongia ʻoku fai ʻe he kau faiako ko eni, Toketā Edmund, ʻofa atu ʻi he ngāue ʻoku fai ʻi he tauhi mo e tokangaʻi e kau ako ʻi he ʻUnivēsiti ko ia ʻo Otago. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kia Mele Suipi, mālō ʻaupito Mele Suipi Lātū, ʻa e fatongia tauhi ʻo e kau ako ʻi he ngaahi ʻapiako. Mo kimoutolu kotoa pē, ʻoua naʻa ngalo, ko kitautolu ko e ngaahi foʻi māsima ʻo e fonua mo e maama ʻo māmani, ʻe fakaulo maʻu pē. Fakamālō kia Lata Kauola, pea mo ʻene timi, kau mai MC, moutolu naʻe fokotuʻutuʻu e polokalama, pea ʻoku tau fiefia kotoa pē, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe fai ʻa e sivi ko eni ki he 100. Ko e ʻuluaki, ko e kulupu ʻuluaki, naʻe ʻange ki ai ʻa e foʻi maaka ko e 80. Ka lea tau pasipasi ki ai. Ko koe pē naʻe kulupu ʻuluaki. Ko e kulupu hono ua naʻe ʻange ki ai ʻa e foʻi 79. Kulupu hono ua. Pea ko e kulupu ko hono tolu, naʻe ʻange ki ai ʻa e 81. Ko ia, naʻa tau fakamaau pē, fakatatau pē ki he faʻahinga ongo ko ē, kau faihiva, kau mai, kau hiva, mālie ʻaupito e hiva, pea ʻoku siʻisiʻi ʻa e kehekehe ka tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau ikuna ʻa e fatongia. Fakamālō atu ki he kau lea, fakakoloa kuo fai maʻatautolu. Kātaki pē, ko ʻeku lea fakapilitānia ko ē naʻe ngata, ko ʻeku ako, naʻa ku ako ʻi Toloa. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻIngilisi ʻa Toloa, ʻoku ui pē ko e Toloa ʻIngilisi. Pea ʻoku ou fakamālō pē au ko ʻene lava e kau lea ko eni ʻo lea fakapilitānia. Naʻa ku pehē foki au ko ʻetau pōlotu fakatonga. Ka tā ko ē ko ʻetau pōlotu ʻoku fakapālangi mo fakatonga. Naʻa ku talaange kia ʻOliveti ko e taki ʻa e Potungāue Talavou ko eni ʻa Mangere. Veti, fiemaʻu ke fai ʻa e polokalama maʻa e youth, bilingual, pōlotu pehē ni. Koeʻuhi ke lava e tamaiki ʻo lea ʻi he lea fakapilitānia mo e lea fakatonga. Pea ko ia ʻoku fokotuʻutuʻu ai ʻe ʻOliveti ko e taki ia ʻo e Potungāue Talavou ʻa e polokalama maʻa e vahefonua, koeʻuhi ko e ʻi he meimei ki he māhina kotoa pē ʻe ʻi ai e foʻi taha, haʻu e fanga kiʻi kau hiva, youth pea mei he ngaahi kolo, ʻo nau ō mai ʻo hiva ʻetau pōlotu. ʻOku ʻikai heni, pe ko Lēseli Tonga. Pea ko e fakakātoa ko e fakamālō atu. Fakamālō atu kiate kimoutolu e kau lea mālie ʻo e ʻaho ni, pea pehē foki kau hiva mālie ʻo e ʻaho ni. Talamonū atu e ako ʻoku fai. Ko e lēsoni ko e meʻa ko e lele fakapuepue. Ka ko hono ʻuhinga ke ke lele ke aʻu. Lele ke aʻu ki he tepi. Kau ke ako, lele aʻu ke aʻu ki he ʻunivēsiti. Ko eni ʻoku ʻi ai e scholarship mei Otago, moutolu ko ē ʻoku faingamālie. Fetuʻutaki mai ki he toketā, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingamālie. Lele ke aʻu ʻa ʻetau ako. ʻOua ʻe ʻai faʻahinga meʻa ko ia ko e lele atu pē fakapikopiko, pea liʻaki e ako. ʻOku tau feʻauhi ʻi he malaʻe ako. Faifai pea maʻu ʻi he kau ʻInitia tautolu, mo e kau Siaina, ka tau luelue mo e kau Haʻamoa. ʻOua. Tonga koe, tau lele ke aʻu, lele ke tau, koeʻuhi kae maʻu ʻa e pale ko ia kuo talahumaki mai maʻatautolu. Fakatauange ki he ʻEiki ke fai tāpuekina kitautolu, ke tau maʻu ha uike lea fakatonga lelei, mālie, pea mo fakafiefia ʻi he uike ʻoku tau hanga ki ai. Mālō ʻaupito, maʻu faingamālie. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi heʻene angalelei ʻo ofi mai ʻi ho fofonga, pea tolona mai ʻetau moʻui ʻo tau ikuna ai ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e kamata ʻa e Uike Lea Fakatonga ʻa e Ngaahi Kolisi. Mau fakamālō atu Sea, tangataʻeiki faifekau pule, Vahefonua Nuʻusila, ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi hoʻo angalelei, ka ke tali ʻa e fakatangi mei he kōmiti, pea pehē foki ki he fānau ako, ʻa ia ʻoku mau kei taukave mo mamahiʻi ʻa ʻetau lea, ko e feʻunu mahuʻinga ia ki he moʻui ʻa e Tonga. Naʻe ʻikai ke puli ʻa kimautolu hoʻo femoʻuekina ʻi he ngaahi ngafa kotoa pē ʻoku ke fuesia ʻi he lotu, fonua pea mo e fāmili. Ka naʻa ke tali lelei pē ʻa e fatongia Sea koeʻuhi ko hoʻo mahuʻingaʻia ʻi he fānau toʻutupu ʻi he fonua ni, mo ʻenau fekumi ki he poto mo e ʻilo, pea mo hono pukepuke ʻetau lea mo hotau Tonga ʻi he fonua muli ni. Fakamālō lahi atu foki ʻi hono fakaʻatā mai ʻa homou fale lotu ke tau ngāueʻaki ʻi he efiafi ni, pea ʻoku hounga ʻaupito ia ki homau loto. Mālō e maʻu talatalaifale, mālō e fakalotolahi, ka ko hono moʻoni ʻoku mau kumuni kotoa pē ia ko e ngaahi feʻunu mālohi kuo tohi mei he falehanga mo e tōkanga ngoue fakalaumālie ke tokoni ki he fononga ʻa e fānau. Fakamālō atu ki he fakafofonga ʻo e Minisitā ki he Potungāue ʻa e Kakai Pasifiki, Viliami Liavaʻa, ʻi he fakakoloa ʻo e haʻofanga ni. Pea pehē ki he kau ngāue ʻi he ngaahi fengāueʻaki mo e tokoni kotoa pē ki hono paotoloaki e lea fakatonga ʻi he toʻutupu ʻi Aotearoa. Moʻoni pē ʻa e punake, puleʻanga mo e siasi, kae mālohi ha fonua. Pehē foki ʻa e fakamālō loto hounga ʻaupito ʻaupito ki he kau lea ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito ʻa e fakakoloa. Mālō hoʻomou tapou, mo hoʻomou fakalotolahi, mo e sīkaki, pea ko e ngaahi feʻunu kotoa pē ia kuo mou tohi. Pea ʻe tokoni mo ʻaonga ʻaupito ia ki heʻetau lālanga ʻa e fala ke fofola, pea lea ai ʻa e fānau mo e kāinga Tonga ʻi he fonua ni, ki hono paotoloaki ʻetau lea, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe mole ai. Mālō ʻaupito ʻa e maʻu akonaki lelei. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi mātuʻa ʻi hoʻomou loto lelei ke tau kau fakataha, ke tau ʻatu ako ki he tamasiʻi mo e taʻahine ʻo taau mo hono ʻalunga. Tala atu, ʻo ka nau ka motuʻa, ʻe ʻikai te nau hiki mei ai. Fakaʻosi ʻa e fakamālō. Fakamālō lahi atu ki he kau faiako kotoa pē mei he ngaahi ʻapiako ʻoku fakafofongaʻi ʻi heʻetau pōlotu ʻi he efiafi ni, pea pehē foki ki he fānau ako hoʻomou lama mai ki heʻetau kātoanga ʻo e efiafi ni, pea mo e ngaahi hiva mālie kuo tau fanongo ki ai, pea ko hoʻomou loto lelei ke tau fepoupouaki, ko e feʻunu mālohi ia kuo tohi. Pea ko e moʻoni, ʻoku tokoni lahi ia ki heʻetau lālanga e moʻui taau, moʻui fakaʻapaʻapa, mo e mamahiʻi ʻa e ako mo ʻetau lea, he fānau ako ʻi he fonua muli ni, kuo hoko ko hotau fonua he ngaahi ʻaho ni. Neongo kotoa e ngaahi meʻa ni, ka ko e meʻa lelei mo fungani taha, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Tau tutuku mo ia, pea talamonū atu ke mou maʻu ha uike lea faka-Tonga fiefia. ʻOfa atu. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga he efiafi ni, ko e himi 391. Mou meʻa hake ke tau hiva. ʻOku ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻotua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, ko e monūʻia eni. Veesi fakaʻosi. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou.